Diolch yn diweddio. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod i ti ac yn gofyn i ti i drigyrhau wrthym ac i bresynoli dy hun yma neu'n plith. Bendithion hamser, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ceddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch i ddechrau'n gwasanaeth drwy gan i'r emyn rhif 169. 169 o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch yn ddi-si. 169, gawn ni sefyll i'w chanu. Croeso i gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd dim cwrgweddi misol mis nesaf ar y dryden nos Iau. Fe fyddwn ni'n cynnal ein oedfa y Pasg. Fydd na oedfa bregethu nos Iau, yr ail a 15 o Ebrill. Felly fe fydd na gerdiau'n cael eu cynhyrchu yn ystod y dyddiau sy'n dod. Gobeithio falle ebyn Sul nesaf neu'n gynnar yr wythnos wedyn, fe fydd na gerdiau ar gael yn hysbysebu'r oedfa bregethu a'r parchedig dewi Higham fydd yn pregethu. Hefyd y bore hwnnw, bore Iau, yr ail a 15, fyddwn ni'n cynnal gwyl y Pasg i blant. Felly y dydd Iau cyn y groglith fydd ein gwasanaethau Pasg yn cael eu cynnal. Oedfa nesaf fydd pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 136, rhyw ŵr, rhyfeddol ŵr yw ef, sydd i mi'n lloches gadarn gref, fel uchel graig fy nghysgod fydd, rhag marwol wres y poethlyd ddydd. 136, gen i eistedd i ganu hon.
Byddai'n darlleniad o lyfr Eseia. Eseia penod 32 a'r 8 adnod gyntaf. Eseia penod 32 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Wele brenin a deyrnasa mewn cyfiawnder a thywysogion a lywodraethant mewn barn, a gŵr fydd megis yn ymguddfa rhag y gwynt ac yn lloches rhag y dymestol, megis afonu dyfroedd mewn sychdir, megis cysgod craig fawr mewn tir sychedig. Yna llygaid yr rhai a welant ni cheir, a chlistiau yr rhai a glywant a randawant, calon yr rhai ehyd hefyd a ddeall wybodaeth, a thafod yr rhai bloesg a brysura lefaru yn eglur. Ni elwyr mwy y coegddyn yn fonheddig, ac ni ddywedir am y cybydd hael yw. Canis coegwr a dreitha goegni, a'i galon a wnaw anwiredd, i'r agrithrio ac i dreithi am ryfusedd yn erbyn yr arglwydd, i ddiddymu enaid yn ewynog, ac i fe a wna i ddiod y sychedig balli. Arfau y cybydd sydd regionus, efe a ddychymig ddychellion i ddifwyno y trieiniaid trwy ymadroddion gai, pan dreitho yr anghenus yr uniawn, ond yr hael a ddychymig heilioni, ac a'r heilioni y saif efe. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod i ti, ac yn diolch am y ddiwrnod sydd wedi ei neilltuo i ddod ata ti, ac i ni yn diolch am gyfle o'r newydd unwaith eto i ddod ac i foliannu denw, i ddarllen dair ac i geisio dy wyneb. Ac felly o Dduw, i ni'n diolch i'n bod yn cael croeso i ddod ata ti, ac nad ydyn ni yn dod trwy unrhyw ymdrechion ni yn hunan, ond yn dod gan ein bod yn blant i ti, gan ein bod yn dod oherwydd a thrwy ar hyn a wnaeth dy fab yr arglwydd Iesu Grist trosom ni. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti o'r newydd am gyfle arall i ddod ac i geisio dy wyneb, i geisio dy bresenoldeb yma yn ein plith, i ddiolch i ti am dy holl fendithion tuag atom, i ddiolch i ti am dy drigaredd tuag atom, ar i ti edrych arno, ac i ddarparu ffordd iachawdwriaeth ar ein cyfer ni. Ac yr wyt ti wedi bod yn ffyddlon i ddair, dy fod wedi rhoi addewidion, ac yr ydym wedi profi dy fod yn un sydd yn cadw at dy air di. Gan yr wyt ti yn Dduw sydd yn ddigyfnewid, yr wyt ti yn Dduw ffyddlon, yr wyt ti yn Dduw sydd yn llawn cariad a thrigaredd, tuag at yr rhai nad ydynt yn heiddi dim byd, ond eto Dduw, yr wyt ti yn darparu maddeuant pechodau, bywyd tragwyddol, heddwch a Duw. Ac felly o Dduw, fel rhai sydd yn gwybod nad ydym ni yn heiddi dim o'th fendithion di, i ni yn diolch i ti o'r newydd am dy holl drigaredd a holl heilioni tuag atom. Ac yn gofyn i ti o Dduw i helpu ni i ddod i'r man lle byddwn ni yn gwerthfawrogi y bendithion hyn fel ag y dylsym. I ni yn cyfaddef o'th flaen o Dduw nad ydym ni yn diolch i ti yn ddigon aml ac yn ddigon tair yn ein diolchgarwch. Ac o Dduw, i ni yn gofyn i ti faddau ni am ein bod mor aml yn ragrithiol yn ein bywydau ac yn ein diolchiadau, ac yn gofyn i ti o Dduw i helpu ni i deimlo o waelod ein celonau, y fath gariad tuag at dy berson di, tuag at dy air di, dy drigareddau di, ac y byddwn ni yn dyfoliannu di o waelod ein celonau, y byddwn ni yn rhoi ein holl nerth yn ein haddoliad y prynhawn hwn. Helpa ni o Dduw i wneud hyn, ac na fyddwn ni yn ei wneud mwyn dwy'n sylw atom ni'n hunan, ond y byddwn ni yn dymuno mae ti yn unig fydd yn cael yr holl fawl a'r clod. O Dduw, i ni yn diolch am y ffordd yr wyt ti wedi bendithio y wlad hon, ac i ni dal i weld effaith y dyfendithion ar ein gwlad. I ni dal i weld yr holl ddaioni sydd wedi dod i'r wlad yma oherwydd y modd yr wyt ti wedi ein bendithio. Ac eto Dduw, i ni'n gweld i ni yn prysur yn mynd yn bell oddi wrth y bendithion hynny. I ni yn gweld y bobl yn troi cefn, wedi troi cefn ers sawl blwyddyn, hyd yn oed cenedlaethau erbyn hyn wedi mynd heibio, lle nad ydynt yn cydnabod dy berson di o gwbl. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i drigarhau o'r newydd i'n gwlad ni. A byddwn ni yn cael gweld dy law ar waith eto. A byddwn ni yn gweld ysbryd yn argyhoeddi.
yn agor llygaid y deillion iddynt weld eu hangen am weredwr. Dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn. Dydyn ni ddim yn abal i wneud dim byd o'r fath. Felly rhaid i ti wneud y cyfan, rhaid i ti i agor y llygaid, rhaid i ti ddod â pobl o'i cyflwr o farwolaeth i gyflwr o fywyd. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i wneud y gwaith yma, hyd yn oed yma yn ein plith heddiw, y byddwn ni yn gweld y modd yr wyt ti yn gweithio. I ni yn cyflwyno rhai, efallai bydd yn ymuno â ni, ac yn gofyn lle bynnag ymaint ar hyd y lled o wlad, hyd yn oed mewn gwledydd ymhell o'r wlad hon, yn abel i wrando ac i ymuno yn yr oedfa, ac felly ble bynnag ymaint y byddi di yn ei bendithio hwythau hefyd, ac hyd yn oed yn gwneud gwirthiau yn eu bywydau nhw. I ti yn abal i wneud hyn, felly oedd yw'r holl ffydd i ni i ddisgwyl ac i edrych ac i roed yr holl fawl i ti. Felly bendithio'n hamser yma trigyrha wrthym. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gael ni emyn arall, emyn rhif 387 ac hefyd yr un sydd yn dilyn 388. Felly 387 a 388. Caed ffynon o ddŵr ac o waed i olchi'r rhai dion ei lliw. 387 gywn ni sefyll i'w chanu.
Daw yn testyn o Isaiah penod 32 ar ail adnod. Isaiah 32 adnod 2. A gŵr y fydd megis yn ymgyddfa rhag y gwynt ac yn lloches rhag y dymestol, megis afonydd dyfroedd mewn sychdir, megis cysgod craig fawr mewn tir sychedig. Mae'n bosib fod broffwydoliaeth yma gan Isaiah yn cael ei ynganu yn ystod cyfnod brenin Ahaz neu efallai ar ddechrau teyrnasiad Hesekiah. Yr oedd teyrnasiad Ahaz yn llawn gorthrwm ac eilyn addoliaeth, ond proffwydwyd y byddai teyrnasiad Hesekiah yn un cyfiawn o gymaru a teyrnasiad gorthrymus Ahaz. Ni'n gweld adnod gyntaf wele brenin a deyrnasa mewn cyfiawnder a thywysogion a lywodraethant mewn barn, ac llawer un wedi arwen ac wedi teyrnasu mewn anghyfiawnder, ond yma y dywedwyd y byddai brenin yn teyrnasu mewn cyfiawnder a byddai tywysogion yn llywodraethu mewn barn. Ac petai ni'n edrych yn 2 Brenhinoedd penod 18, a'r 6 adnod gyntaf, dyma'r cyd-destun. Adnod gyntaf, ac yn y 3 flwyddyn i Hosea mab Ela, brenin Israel, dy teyrnasodd Hesekiah mab Ahaz, brenin Juda. Mab 5 mlwydd ar 20 oedd e fe pan aeth yn frenin, a 9 mlynedd ar 20 y teyrnasodd e fe yn Jerusalem. Ac enw ei fam ef oedd Abi merch Zechariah, ac efe wnaeth yr hyn oedd uniawn yng ngolwg yr arglwydd, yn ôl yr hyn o llawneithau Dafydd ei dad ef. Efe a dynodd ymaith yr uchelfeidd, ac a ddrylliodd y delwau, ac a dorodd yr llwyni, ac a faluriodd y sarf bres a wnaethai Moses, canis hyd y dyddiau hynny yr oedd Meibion Israel yn arogl darthu iddi hi, ac efe a'i galwodd hi Nehistan. Yn arglwydd Dduw Israel yr ymddiriedodd efe, ac ar ei ôl ef, ni bu ei fath ef ymhlith holl frenhinoedd Juda, nac ymysg yr rhai a fiasau o flaen ef, canis efe alynodd wrth yr arglwydd, ni throdd efe oddi ar ei ôl ef, eithir efe a gadwodd ei archmynion ef, yr rhai archmynasau'r arglwydd wrth Moses. Nawr, dyna i gyd chi'n mynd i gael ar Hesekiah, achos mai falle dyna yw'r cyd-destun, y darlun sicr a'r pwysica yma yw disgrifiad o'r arglwydd Iesu Grist, y Meseia. Un a fyddai yn teyrnasu yn gyfiawn a theg. Oedd un o'r bobl oedd yn ysgrifennu am, un o'r llyfrau ni'n darllen yn ysgrifennu am yr adnodau yma, yn dweud, wel, falle o'ch chi'n gallu gweld oedd yn gyndyn iawn i ddweud i gyfeirio at y cyd-destun hanesyddol, achos yn dweud yn sicr mae cyfeirio at gŵr y mab Duw yr arglwydd Iesu Grist oedd e. Felly, dyna yw'r cyd-destun, ac yn sicr falle allan ni ddadlau ni'n cyfeirio at yr cyd-destun hanesyddol, ond mae Isaiah yn cyfeirio at yr arglwydd Iesu Grist. Felly, yn gyntaf hoffwn ni ddisgrifio Crist y lloches, ac yna yn ail Crist y dyfroedd, ac yn anolaf Crist y cysgod. Sawl ffordd gwahanol o ddweud yr union yr un peth. Ac pwy a wyr, efallai bydd un o'r ffyrdd yma o ddisgrifio Crist yn ddigon falle i siarad ar rhywun yn ei sefyllfa nhw. Bydden nhw'n gwynebu rhyw sefyllfa yn ei bywyd nhw, ac bydd yr un elfen o'r adnod yma. Dyma'r adnod eto, ddarllen i'r testun, ac i ni'n torri, mae'r penawdau wedi cael ei dorri fyny i'r union rhaniadau sydd yn yr adnod. A gŵr, sef Crist, fydd megis yn gyddfa rhag y gwynt, ac yn lloches rhag y dymestol. Yna, falle bydd hwn yn fwy berthnasol i rywun, megis afonydd dyfroedd mewn sychdir. Ac efallai bydd rhywun ddim wedi gwrando ar y pwynt cyntaf a'r ail pwynt, ond falle bydd y drydedd yn taro rhyw nodyn yn eich enaid chi, megis cysgod craig fawr mewn tir sychedig. Yr union un peth byddwn ni'n dweud, ond yn ei ddweud falle mewn chydig o ffyrdd gwahanol. Wel, yn gyntaf, Crist y lloches a gŵr fydd megis yn ymgyddfa rhag y gwynt ac yn lloches rhag y dymestol. Fel dwedwn ni ychydig yn gynt, yn y lle cyntaf efallai yn cyfeirio at Hesekiah y gŵr yma, a fyddai'n teyrnasu'n gyfiawn ac yn helpu'r bobl. Ond wrth gwrs, y darlun llawnach yw'r un fwy ysblenydd yma. Mae'r Meseia y cyfeirir ato, y gŵr yma.
Yr arglwydd Iesu Grist, y gŵr y proffwydwyd amdano gan sawl un cyn ac gan Eseia hun ac yna wedi hynny hefyd y cyfeirir at yr arglwydd Iesu Grist. Hynny yw bydd y mab Duw yn dod, y gŵr fydd megis yn ymgyddfa. Mae yna un yn mynd i ddod, a dyma beth sydd anhygoel, y blynyddoedd hynny cyn y genedigedd yr Iesu, yr oedd Eseia yn dweud, fe fydd na ddydd yn dod, yma na ŵr ar ei ffordd. Yma na ddyn ar ei ffordd. A mab Duw fydd y gŵr hwnnw, ac fe fydd yn cael ei eni yn ddyn. Fe fydd yn ŵr, fe fydd yn ddyn, fe fydd na un yn dod, fydd yn gallu'n helpu ni. Byddai'n dod at ei bobl mwyn bod yn gynrychiolydd iddynt. Mae rhaid iddo fe fod yn ŵr, byddai'n dduw ac yn ddyn, ond mae rhaid iddo fe fod yn ddyn yn ŵr. Ond i ni'n gwybod oedd rhaid iddo fe fod yn ddyn perffaith. Os oedd e'n mynd i wneud unrhyw beth i'n helpu ni, oedd rhaid i'r gŵr yma fod yn un arbennig iawn. Oedd rhaid i'r gŵr yma fod yn wahanol i pob gŵr arall sydd erioed wedi rhodio'r ddaear ac fydd yn rhodio'r ddaear. Os oedd yr un yma, yr oedd pob un o'r proffwydi yn cyfeirio ato, yn mynd i fod o unrhyw werth, rhaid i'r gŵr yma fod yn un arbennig, ond rhaid iddo fod yn ŵr. Rhaid iddo fod yn ddyn. Achos oedd e'n mynd i fod yn gynrychiolydd i ni, oedd e'n mynd i ddod i'n helpu ni. Yn aml, i chi'n gweld ydych pan mae pobl yn y gweithle. I chi'n aml iawn falle'n gweld rhywun yn codi fyny o bod yn un o'r gweithwyr ac yn cael ei osod fel pennaeth. Ac ambell waith mae'r pennaethiaid yn anghofio be mae fel i fod yn un o'r gweithwyr ac maen nhw'n pentyrru gwaith yn dydyn nhw. Chi'n gweld mob maes yn yr ysbyty, yn yr ysgolion, yn y swyddfa. Unwaith mae rhywun wedi mynd o fod yn weithiwr ac yn mynd i fod yn bennaeth, maen nhw'n anghofio. Ac maen nhw'n pentyrru pwysau ar y bobl. Maen nhw'n anghofio bod gan y bobl mae llon lle o waith. Ac mae'n braf i cael rhywun falle sydd yn arweinydd, sydd yn cofio be mae fel i fod yn un o'r bobl. Wel, dyma beth sy'n digwydd fan hyn. Mae Crist yn un o'r bobl, mae'n gorfod dod i'r ddaear yma i fod yn ddyn. Mae'n un o'r bobl, mae'n dioddef fel ni. Mae'n cael yr holl anawsterau ni wedi cael. Mae'n un ohono ni. Rhaid iddo fod yn ŵr. Ond un peth sy'n sicr, doedd e byth yn anghofio. Doedd e byth yn ei godi hunan uwch ben. Mae mab Duw oedd e. Mi roedd yn un ohono ni. Ac rhaid oedd iddo fod yn ddyn. Rhaid iddo fod yn dduw. Ond hefyd, rhaid iddo fod yn ddyn. Heb fod yn dduw, bydde fe wedi bod yn amhosibl iddo fod o unrhyw helpu ni. Allai ddim dychmygu unrhyw ddyn ar y ddaear. Byddai'n gallu'n helpu ni. Oni bai bod y dyn hwnnw yn dduw hefyd. Dychmygwch yr holl broblemau bydde gan y gŵr yma i ddelio ag. Yr holl bechodau. Dychmygwch, sut gall unrhyw ddyn heb fod yn dduw delio ag. Roedd rhaid oedd fod yn ddyn i fod yn un ohono ni, i gallu cydymdeimlo ni, i gallu profi ar hyn i ni wedi profi, i brofi'n gwendid corfforol ni. Roedd e'n cynrychioli y bobl, ond oedd rhaid oedd fod yn ddyn, yn dduw. Ni fyddai dyn yn unig yn gallu bod yn ymgyddfa ac yn loches i chi. I chi meddwl am unrhyw ddyn, dychmygwch unrhyw ddyn cyffredin byddai'n gallu fod yn ymgyddfan i ni ac yn loches i ni. Pwy fyddai'n gallu gwneud hynny? Yn sicr nid ar y lefel angenrheidiol. Wrth gwrs, peta chi'n mynd â fe lefel falle yr un hanesyddol, Hesecia. Wel ie, bydde Hesecia falle'n gallu teyrnasu yn gyfiawn, proffwydwyd y bydde fe, ac fe wnaeth e. Ac yr oedd e'n abl i amddiffyn ei bobl, gael y milwyr a'r byddin falle, ac amddiffyn ei bobl o'i gylynion ac o bobl trwy llodrus. Wrth gwrs, mae yna lefel i chi gallu cael lloches a cael amddiffynfa ac ymgyddfa mewn dyn cyffredin, ond mae yna rhyw bwynt yn unig. Mae yna derfynau ar yr hyn gall brenin ei wneud. Dyw brenin ddim yn gallu un amddiffyn i o bob peth. Fel ni, fel pobl hefyd, fel rhieni falle, o fewn ein teuluoedd ni, i ni'n gallu amddiffyn ein plant, ein hanwyliaid, i ni'n gallu ceisio'n gorau o falu amdano nhw, ond mae yna derfynau beth i ni'n gallu wneud. Dydyn ni'n gallu gofalu amdano nhw drwy'r amser, ond i ni'n neud ein gorau, ond mae yna derfyn ar ein gallu ni. Ond mae Iesu Grist, y gŵr yma, yn gallu amddiffyn ei bobl o bob perygl. Ond cymaint o beryglon gall fod yn ymgyddfa a lloches i ni. Un storm
anferth y mae y wir yn cyfeirio ato. Wrth gwrs, i'r Cristion y mae Crist yn loches trwy gydol i fywyd, o bob math o stormydd bywyd, ond yma yna un storom, gellir dweud, sydd yn angenreidiol i ni gael lloches ohoni. Beth yw'r peth mwyaf ofnadw, mwyaf difrifol sydd wedi effeithio'n byd ni? Petai chi'n cael gorfod ateb y cwestiwn yma mewn rhyw arholiad, beth yw'r broblem fwyaf yma'r byd wedi ei wynebu? Falle byddai rhywun yn dweud o'r ail rhyfel byd, neu rhyfel byd cyntaf, neu bomiau niwclear, yn dweud hwnna'n erchill. Ond beth sydd tu ôl i'r un? Beth yw'r broblem fwyaf y mae'r byd yn dioddef ohoni? Ond nid pechod yw e? Pechod sydd wedi ac yn dal i ddinistio'r byd. Edrychwch chi ar unrhyw beth. Darllenwch chi hanes y byd. Pigwch chi fyny unrhyw lyfr hanesyddol. Ac mae yna un peth yn gyffredin ym mhob llyfr hanesyddol. Y mae pechod yn rhemp ym mhob un o'n nhw. Heb bechod, bydde dim llawer o lyfrau ar y fel mae e nawr. Byddech chi'n dweud, wel, bydde chi'n tynnu pob un cyfeiriad at bechod allan o lyfr hanesyddol ac unrhyw fath o gyfeiriad. Hynny yw, sut mae rhywbeth wedi digwydd? Pam bod e wedi digwydd? Y modd digwyddodd e. Mi fydde'r llyfrau'n wag, achos mae bob un hanes yn y byd. Hyd yn oed y pethau da efallai. Hyd yn oed y pethau mae dynion wedi wneud i helpu pobl y men draw'r byd, y tlodion y byd. Hyd yn oed fyna petai chi'n gweld beth sy'n tu ôl i'r peth, mae yna falchder tu ôl i'r peth. A maen nhw'n gwneud pethau mwyn ennill iachawdwriaeth, mwyn ennill clod dynion. Mae pechod yn mynd trwy popeth. Hyd yn oed yr haneseuon goreb dynion. Hyd yn oed y pethau da ni'n ei wneud, mae pechod yn rhemp. Y mae pob digwyddiad fe welwch chi bechod yn ei chanol. Mae pob unigolyn wedi effeithio gan yr afiechyd angeuol yma. Yr afiechyd yma sydd yn lledaenu bob rhan ohonom. Y mae wedi effeithio a llygru pob gweithred, pob gair. Y pechod yma sydd wedi achosi gelyniaeth rhwng ni a Duw. Dydy pobl ddim yn deall Duw dim mwy. Dydy pobl ddim yn gwybod sut i ffeindio Duw. Dyn nhw'n gwybod sut i ddod o hyd iddo fe. Dyn nhw'n gwybod sut i ddeall e. Dyn nhw ddim yn gallu esbonio i weithredoedd e. Ac felly maen nhw'n creu y crefyddau yma. Maen nhw'n creu pob math o bethau. Maen nhw'n ceisio addoli fe mewn pob math o ffyrdd. Ac yr holl reswm am hyn yw pam. Maen nhw wedi colli'r perthynas yna Duw. Maen nhw'n elynion i Dduw. Pechod sydd wedi peri bod Duw yn flin â ni. Pechod sydd yn peri bydd Duw a tad yn ein barnu ni. Fe fydd yn barnu pob unigolyn am bob gweithred. Ac felly nid peth bach yw pechod. Meddyliwch chi am y strydoedd yma. Petawn ni'n jyst yn dewis 2 neu 2 stryd ffordd na, ac chydig o strydoedd ffordd na, allan o holl Gaerdydd. Dim ond y strydoedd yna. Petawn ni yn mynd i fewn, a petai modd i chi cael wilber a pentyrru mewn i'r wilber yr holl bechod sydd wedi cael ei wneud gan y bobl yn y strydoedd. Mi fydd eisiau sawl wilber arnoch chi. Mi fydd eisiau sawl skip. Byddai'r skip sydd awr y lôn fan hyn ddim yn ddigonol. Mi fyddech chi'n pentyrru. Yr holl hunanoldeb yn ei wilber, yr holl anfoesoldeb, fydda hwnna'n rhemp yn y strydoedd yma, fel ym mhob stryd yng Nghaerdydd. Yr holl gasineb, yr holl ragfarn, yr holl hiliaeth, yr holl greulondeb. Edrychwch chi ar unrhyw fath o bechod a pentyrwch mewn i'r wilber a'i gario fel awr i'r skip, byddai'r holl ardal y skip ddim yn ddigon. Byddai eisiau cael holl ardal Caerdydd i pentyrru. A dim dim ond y pechodau nawr, ond petawn ni'n pentyrru'r pechodau wythnos diwetha. I ddweud y gwir, i holl bywydau nhw. Ble fydde fe'n mynd? Byddai'r pentwr yn mynd mor anferthol, byddech chi ddim yn gallu gweld heibio fe. Byddai'r haul yn diflannu o'r golwg. Byddai'r pentwr mor fawr, achos dyna difrifoldeb pechod. Mae'n anferthol. A dim ond 2-3 stryd i ni sôn amdano. Meddyliwch chi am holl Gaerdydd. Petaech chi'n pentyrru holl bechodau Caerdydd drost y canrifoedd. Nid peth bach yw pechod. Yr holl gasineb, yr holl meddyliau cas yna, yr holl gweithredoedd creulon yna, y gwleidyddion yn llawn o'u twyll nhw, yr holl bethau,
Yr holl gweithredoedd da hynny sydd wedi cael ei wneud mwyn clod I fi. Rhowch i'r reina yn y Wilber hefyd, achos dyn nhw ddim gwerthu byd chwaith. Rhowch i'r gweithredoedd ardderchog hynny, lle mae pobl yn edrych ar ôl y tlodion I gyd. A gofynnwch chi pam I chi wedi wneud a beth ni'n mynd I waelod y mater, mewn llawer ohonyn nhw bydden nhw'n dweud, wel, os dwi'n onest, dwi wedi wneud mwyn I leddfu fy nghydwybod, mwyn I ddiw fod yn hapus am I, mwyn I fi cael mymryn o glod gan fy nghydweithwyr, neu beth bynnag, yn aml iawn. Ond dyna yw dim bob tro, fe gewch chi rhai sydd yn wneud clod I ddiw. Fe gewch chi rhai sydd yn gwneud mwyn I Iesu Grist cael ei ddyrchafu, ond yn aml iawn, dwi'n gwybod yn bersonol, mi fydden ni wedi dweud llawer I beth, mwyn I bobl dweud, da iawn ti, ond nid wyt ti'n ddyn da. A rowch y cyfan mewn wilber anferthol, a rowch y mewn pentwr, dyna I chi ddifrifoldeb pechod. Os I chi ddim wedi weld, gofynnwch I Dduw I agor eich llyged I weld difrifoldeb pechod. Pechod yw achos tristwch, galar, marwolaeth, cysineb, trais, cenfigen. Pechod yw achos gwrthodiad dyn o'r Meseia, o'r arglwydd Iesu Grist. Rwy'n beth, gallech chi fod yn eistedd yna ac ymateb fel plant ar iard ysgol, sydd wedi cael ei dal am fod yn ddrwg. Rwy'n beth yw'r ateb bob tro, bron bob tro. Chi'n dal rhywun, gych chi'n galw nhw draw ac yn siarad yn nhw am peth, a maen nhw'n dweud, ond fe wnaeth fe hefyd. Fe wnaeth hi fe hefyd. Ond nid yna sut I ni fel, I ni'n eistedd yna ac yn meddwl, ia, mae pob un ohono ni'n bechaduriad felly, ac dim ots I ni gyd yn yr un cwch, ydych I chi gyd yn yr un cwch. Ond chi'n gwybod beth, fydd na ddydd yn dod pan fyddwch chi o flaen Duw, ac fydd yn barn I ni, ac fyddwch chi yn yr un cwch, ond bydd y cwch yn arben eich hunan, fyddwch chi mewn cwch ar eich pen eich hun. Bydd y lawer o gychod eraill yn aros I tro, ond mi fyddwch chi ar eich pen eich hun. Does dim pwrpas dweud fod pawb yn pechu. Y mae Duw yn flin ac yn gyfiawn felly peidiwch â cuddio tu'n ôl y ffaith bod y mwyafrif yn pechu. Rhaid I Dduw gosbi dyn am ei bechod, neu fydde fe ddim yn Dduw cyfiawn, ac fe fydd cosb Duw yn gosb ofnadw. Fe fydd fel y storom anferth, fel corwynt. Ni'n redig I ffwrdd y hyn trwy'r amser, mae'r cyfryngau'n ceisio gwneud hwyl am y ben, bod na Dduw yn mynd I farnu, a bod e'n mynd I poeri lawr y tân. A maen nhw'n gwneud hwyl, maen nhw'n trial gwneud rhywbeth o cartŵn o'r peth, ac yn trial eich tynnu chi ffwrdd o realiti'r sefyllfa, ond y mae gair Duw yn dweud, fe fydd na farn yn dod am eich pechod, am eich ffaith eich bod chi wedi torri cael rheolau Duw I gyfraith am y ffaith eich bod chi wedi trial dweud eich bod chi'n berson da, pan I chi'n berson llawn pechod. Dychmygwch bod allan ar y mynyddoedd. Mae'n beryglus yn diwedd. Dwi wedi bod ar ben yr Wyddfa'n ganol mis Awst. Ac wedi mynd yn paratoi yn gwybod beth oedd tywydd Cymru fel. Ond mae yna lawer yn does wedi mynd lan y Wyddfa yn ganol mis Awst. Heb baratoi. A dyna I chi le, oedd yn ddigon gwael ar ôl I fi baratoi, mynd I fyny'r Wyddfa. Oedd yn iawn, yn weddol ar y cychwyn, o'ch chi'n gweld y cymylau lan yna, doedd e ddim yn ddwrnod braf sydd yn gyffredin I ni yma yng Nghymru mis Awst. Ac roedd yna gymylau llwyd yna, ond doedd e ddim yn glawio, doedd e ddim fod I lawio, ond oedd e'n gymylog. Ond erbyn amser I ni cyrraedd hanner ffordd I fyny'r mynydd, oedd y gwynt yn dechrau codi rhywfaint. Ac oedd y cymylau a'r niwl, ac oedd e fel eira'n syrthio oddi ar ein gwynebau ni. Dwi'n gwybod beth oedd oer fel a'r gwlypni yn yr awyrgylch, ac felly falle'n syrthio lawr fel pethau bach gwyn, fel peli bach gwyn. Dwi'n mynd ceto eira, oedd e'n siŵr fod rhywbeth tebyg I hynny oedd ganol mis Awst. Ac mi roedd yn oer, ac mi roedd yn un lib, ac mi roedd yr awyr yn llawn glypni a glaw. Ond dychmygwch chi beth awn ni wedi mynd I fyny yna ganol y gaeaf, a ddim wedi paratoi. A'r gwynt yn chwythu, a'r glaw yn syrthio, a'r eira, a'r cenllys, a'r ceser yn taro yn erbyn eich bochau chi. Dychmygwch beth hynny wedi digwydd. A'r gwynt yn eich chwythu chi mewn bron iawn, achos chi ar ben y mynydd mwyaf yng Nghymru, a does dim un peth, does dim un coeden I weld I fod yn gysgod I chi, ac yn loches I chi. A dyna lle mae'r gwynt yn eich gwthio chi lawr, a chi'n lib i'r croen, ac mae'n brifo
brifo. Mae'r bysedd yn brifo achos bod hi mor oer. A chi'n gweld ei roed eich hunan, ond ni'n gweld ei roed fi'n am mis Awst. Heb sôn, pe tawn ni'n mynd lan yn ganol gaeaf. Ac am hwnna yng Nghymru, pe tawn ni'n mynd i'r mynyddoedd mwy ar byd. Dychmygwch cael eich dal mewn storom. Ac chi ddim yn gallu gweld dim un lle i gysgodi o'r gwynt a'r glaw. Ond mae hwnna wedi digwydd o. Dwi'n yn siŵr os yw'n digwydd bob blwyddyn. Dwi'n weddol sicr bob blwyddyn. Chi'n darllen yn y papur newydd. Os ych chi'n y gogledd, fyddwch chi'n darllen papur newydd fyna. Chi'n gweld yr hofrenyddion yn mynd allan. Ac yna chi'n clywed am hwn a'r llall, mab a tad efallai sydd wedi mynd am wyliau ac wedi cael ei lladd ar y mynydd. Ddim wedi paratoi'n iawn. Bob blwyddyn. Pobl ddim yn paratoi ar gyfer y mynyddoedd, ac maen nhw wedi cael ei dal mewn storm. Fi'n siŵr bydden nhw wedi bod yn dyheu am ryw gysgodfan, ryw le i ymguddio o'r gwynt a'r glaw. Ond chymod beth, dyna yw'r darlun fan hyn. Y darlun yw bod barn Duw yn dod. A'i fod yn mynd i dod i lawr arnoch chi fel y storm afiach anferth yn pentyrru lawr ar eich pen chi. Ac fyddwch chi'n dymuno, na fyddai gen i le i guddio. Rhag y gwynt a'r glaw yma, rhag y storm, rhag y farn. Efallai bod yna rai yma wedi gweld difrifoldeb eich pechod. Efallai bod yna rai wedi dechrau deall sancteiddrwydd Duw. Efallai bod chi wedi cael cipolwg ar berffeithrwydd Crist ac ei fod yn flin gyda chi am eich pechod, a'i fod yn gyfiawn felly, bod y hawl dy fe fod yn flin, a dydych chi ddim wedi parhau gyda'r dadleuon yma, wel Duw, cariad Duw, ac mae'n mynd i troi golwg, troi cefn ar bob pechod. Dwi ddim yn gallu gwneud hynny. Peidwch bod mor ffôl a meddwl, Duw, cariad Duw, ac felly mae'n mynd i faddau pawb. Dwi ddim yn cael wneud hynny, dwi ddim yn gallu gwneud hynny. Dwi berson ddim yn gallu maddau pawb. Mae'n rhaid i Dduw gosbi. Ac mae'n rhaid i Dduw i ddod lawr yn ei farn ar bob un pechadur. Mae'n rhaid i chi yn eich pechod cael eich cosbi, neu fydde Duw ddim yn gyfiawn, fydde fe ddim yn berffaith. Ond efallai bod chi wedi dechrau gweld hynny, a chi dechrau wedi gweld ei gyfiawnder a'i degwch e. Efallai bod chi wedi dechrau gweld eich bod chi'n heiddi barn. Ac efallai bod chi wedi dechrau gweld does dim gobeith i chi, achos mae'n berffaith deg i ddod lawr mewn barn arnoch chi. Falle bod yna gywilydd arnoch chi am yr hyn i chi wedi wneud. Falle bod cywilydd arnoch chi am yr cyfleuon gafoch chi i'w glywed yr efengil ac i chi wrthod dro ar ôl tro, ac i chi meddwl sut gall Dduw faddau i mi, ac i chi wedi dod i'r casgliad. Ac yn iawn felly yn o ran eich ochr chi wedi dod i'r casgliad, fi Duw byth yn maddau rhywun fel fi, achos ges i sawl cyfle fe wrthodes i. Dwi wedi pechu gymaint o bethau, dwi wedi gwneud gymaint o bethau na ddylsyn ni byth wedi wneud. Felly, dydw i'n gallu disgwyl o bydde Duw yn maddau fi, a chi'n iawn i feddwl felly, dylech chi ddim disgwyl o bydde Duw yn eich maddau chi, achos ddim rhaid iddo fe. Falle bod chi'n teimlo bod y digofaint yma, falle bod yr ymdeimlad yn dod drostoch chi fel beth chi ar fynydd a'r gwynt yn curo, a'r glaw yn dod i lawr, ac i chi bron yn syrthio ar eich pengliniau chi, ac i bod yr eogrwydd yn dod mor drwm, eogrwydd fel mynyddoedd yn dod lawr arnoch chi, a chi ddim yn gwybod os chi'n gallu troi'r dden ac i'r chwith, chi ddim yn gwybod beth i wneud, mae'r eogrwydd cymaint. Ond yna i chi'n clywed am Iesu Grist. A'i fod yn le y gallwch chi guddio o ddigofaint Duw. Dyna yw'r pwrpas yr oedfaon yma, i ddweud wrthoch chi fod Iesu Grist yn loches i chi. Fel petech chi ar y mynydd, ac yn sydyn iawn be chi'n gweld rhyw shed fachan, neu chi'n gweld rhyw ogof efallai, ac chi'n meddwl, mae'n le allai guddio o'r gwynt, mae'n le allai fynd, allai bydd ddim rhaid i nwylo i fod yn grynedig dim mwy, a fydd y glaw yn brifo bob tro mae'n taro fy llaw i, ac chi wedi gweld, a chi'n redeg, a chi'n mynd, a falle bod cropion erbyn hyn, ac yna chi'n llusgo chi'n mewn i'r ogof yma, mwyn cuddio o'r gwynt a'r glaw, ac falle felly bydd rai o'noch chi, i chi'n clywed am Grist o dan pwysau eogrwydd eich pechod chi, ac chi'n clywed bod yn loches i chi, ac yn ymle gallwch chi ymguddio. Dyna yw'r groes. Fe ath Iesu Grist ar y groes mwyn fod yn loches i chi. Fe lwyddodd Crist fodloni'r tad. Fe gadwodd ddeddf yn berffaith. Hoeliwyd Iesu Grist ar y groes yn eich lle chi. Mae Iesu Grist wedi byw bywyd perffaith yn eich lle chi'n barod. Ond beth am eich pechod chi? Mae rai fe gosbi.
Be dweud Iesu Grist fe a i'r groes ac fe gymera i'r gosb yn eich lle chi. Ac ar y groes tywalltwyd yr storm anferthol yna ar Iesu Grist. Fe ddath yn yr oriau hynny ar y groes, fe ddath digofaint y tad ar y mab. Ac fe gosbodd e'r mab yn eich lle chi. Llwch chi ddychmygu'r groes, a Iesu Grist ar y groes, a'r tad fel petai tu ôl y groes, yn tywallt ei ddigofaint. Be sy'n rhaid i chi wneud? Dewch reit o flaen y groes. Dyna'r darlun. Dewch reit o flaen y groes, at droed y groes. Ac fe fydd y groes, a Iesu Grist ar y groes, yn loches i ffwrdd o ddigofaint y tad. Y darlun yw, y mae'r tad yn tywall ei holl ddigofaint, a'r holl gosb ar y mab, ond i chi fyna o'r droed y groes yn cael eich llochesu, y mae'n ymgyddfan i ffwrdd o farn Duw, ac y mae Crist yn cymryd yr holl gosb. Ie, hyd yn oed y pethau hynny chi wedi ddweud am Dduw. Y mae yna rhai yn does yn dweud pethau afiach am Iesu Grist, ac yn defnyddio ei enw fel rheg, ac yn dweud dwi ddim eisiau clywed yr efengyl. Ond chi'n gwybod beth? Hyd yn oed rhai hynny, mae Iesu Grist yn cymryd y gosb i chi'n heiddi am ddweud y pethau hynny. Mae e'n cymryd ar y groes, a mae Iesu Grist yn loches i chi. Felly pwyswch yno, glynwch wrth i droed y groes. Dyna lle gorau lochesu. Dyna lle tynnodd Crist ffyrnigrwydd storm digofaint Duw oddi wrthych chi. Trwy'r gwaed a lifodd, trwy ei aberth ar y groes, ei reolaeth, mae Iesu Grist yn loches i ni. Peidiwch dibynnu ar eich ymdrechion chi guddio farn Duw. Chod yna dwptra, na ffolineb. Pobl yn trial dweud, wel, fe fyddai'n cuddio farn Duw achos dwi wedi bod yn mynd i'r capel bob Sul. Dwi'n darllen y Beibl unwaith bob nawr ac yn y man, a'r nawr ac yn y man falle yw bob mis neu bob blwyddyn neu falle yn ddyddio. Ac yn meddwl fydd hwnna'n bodloni Duw. Dyw hwnna ddim yn ddigon o guddfan. Mae barn Duw yn farn fel corwynt. A'r corwynt fwyaf welwch chi erioed. Ond beth mae'n dweud, mae Iesu Grist ar y groes yn loches i chi. Dyna be mae'r adnod yn dweud wrthyn ni. A gŵr Iesu Grist fydd megis ymgyddfa rhag y gwynt ac yn lloches rhag y dymestol. Na fydd Crist yn eich amddiffyn chi oddi wrth farn Duw. Ac os dewch chi at Grist, fe fydd e'n rhwystro'r barn. Pam? Achos mae'n cymryd y gosb yn eich lle chi. Wel, gydewch ni symud ymlaen, yr un darlun, ond mewn ffordd gwahanol. A gŵr fydd megis afonydd dyfroedd mewn sychder. Dyma i chi ddarlun arall. A ydych chi erioed wedi bod yn sychedig ar ddiwrnod poeth o haf falle. Ond sawl un ohono ni sydd wir wedi bod yn sychedig. I ni wedi teimlo fe'n boeth ac falle bod yna awr wedi mynd pan nad oes na ddiod ar gael ac yna falle bod chi wedi mynd ar lan y môr a mae yna giw hir yn y siop i brynu diod ac i chi'n aros a falle bod chi wedi bod awr a hanner falle'n aros ac yna mae'r diod yn dod a chi'n yfed y lawr ac o'n eisiau hwnna, angen hynny arna i. Dyna'r lefel o syched i ni wedi brofi. Ond beth am yr haen yr anialwch a'r gwres tanbaid a'r pylydrau hael yn tywynnu'n crasboeth ar y croen. Beth am reini? Efallai oriau, efallai'n agosau dyddiau heb ddŵr. Dwi ddim yn siŵr sawl diwrnod gall dyn fynd heb ddiod, ond dwi ddim yn lawer o ddyddiau nag yw. 2 ddiwrnod efallai, dwi ddim yn siŵr 3 ar y mwyaf, ond yr eiliad ewch chi heibio hynny, fyddwch chi ddim byw yn hir, heb diod o ddŵr, heb ryw hylif yn mynd i'r corff. Dychmygwch chi petai chi allan ar yr anialwch, a dyddiau wedi mynd heibio, ac i chi'n agosau. I chi'n agosau at yr eiliad hynny bydd y corff yn peidio. Fydd yn rhoi'r ffidil yn y to. Fydd yn dweud fedrai ddim brwydro dim mwy. Mae'r geg mor sych. Mae'r croen yn goch, tanbaid. Mae'n llosgi bod chi'n plygu bysedd. Mae'n brifo, chi wedi llosgu'r croen erioed. Mae'n brifo pan ych chi'n plygu nhw'n plygu'r fraich. Mae'n llosgi. Ac efallai, dychmygwch chi, petai'r ymdeimlad felly, chi wedi bod dyddiau yn yr anialwch. Ond yna, beth ych chi'n gweld? Chi'n cael golwg o ddŵr, o afon, efallai o ffynon. Dyna ryddhad. Dyna adfywiad. Bydde gweld y ffynon, heb sôn am ymgymeryd ohono fe. Wrth dynnu'r dŵr at y gwefusau. Wrth deimlo diferion oer,
gwlyb o ddŵr yn syrthio lawr y gwddw. Dychmygwch chi'r profiad. Mae yna lawer wedi cael y profiad yma'n does. Lle dydyn nhw'n gwybod ble droi, maen nhw ar fin marw, ac mae angen dŵr arnyn nhw, ac yna maen nhw'n cael yn neud i dwylo fel cwpan, ac yn dod o'r dŵr at y geg, ac yn yfed y dŵr, ac yn llifo lawr y gwddw. Ac yr adfywiad a'r nerth a geir o'r dŵr yna. Does dim byd gwell. Mae'n dod â bywyd, mae'n ein cryfhau nhw. Dychmygwch petai pobl wrth yr afon yn yr anialwch efallai. Dychmygwch chi petai nhw yn sefyll wrth yr afon ac yn gweld chi'n dod. Ac yna'n codi crocbris. Ond dyma rhaid chi dalu amdano fe. Am gwpaned o ddŵr. Bydde fe'n ofnadw. Byddech chi'n gallu dychmygu'r peth. Dyna yw cymdeithas. Dyna fel bydde dyn yn ymwneud. Ond bydde fe'n ofnadw. Bydde rhywun ar fin marw. A bydde nhw ddim yn fodlon. Iddyn nhw'n cael cwpaned o ddŵr. Bydde nhw'n talu rhyw bris ofnadw. Dychmygwch petai rhaid gwneud rhywbeth amdano. Dim gofyn am arian. Petai nhw'n dweud bod rhaid chi wneud rhywbeth. Addo rhywbeth. A i wneud e. Bydde hwnna'n rhywbeth ofnadw. Doedd dim nerth yno chi i godi ar eich traed hyd yn oed. Petai rhaid chi wneud rhywbeth. Mi fyddech chi, yr unig beth i chi am wneud yw neidio i'r dŵr ac amgylchynu chi'n yn y dŵr a'i yfed e ac ymolchi yno fe ac i oeri'r corff. Dyna be fydde rhywun yn yr anialwch eisiau deimlo. Just gad i fi neidio mewn i'r dŵr ac yfed y dŵr i lawr ac gadael i fy nghroi i oeri. Ond dyna beth mae'r darn yma'n dweud yw Iesu Grist. Yr afonydd dyfroedd i'r sychedig. Dyna, a dwi ddim yn gorddweud, nag yw e. Chi sydd yn blant i Dduw, mi fyddech chi yn dweud dwi ddim yn gorddweud, y mae e fel rhywun yn yr anialwch ar fin marw, yn dyheu am ddiferyn o ddŵr, ac yna'n gweld afon, ac yn taflu ei hun mewn i'r afon, ac yn oeri'r corff, ac yn yfed dŵr sydd yn rhoi bywyd iddo. Matthew 5:6, gwyn ei byd yr rhai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder, canys hwy a ddiwellir. Os na rai yma sydd yn newynu ac yn sychedu am gyfiawnder. Oes syched arnoch chi? Falle bod yna rai yma, falle bod yna rai sy'n gwrando ar y we, mae hwnna efallai yn fwy posib yn diwy. Rhywun wedi clywed am rhyw wasanaeth Cymraeg efallai, a wedi gweld bod yna ddarllediad byw neu fod ei gael nawr ar YouTube neu rhywbeth a gallu mynd yn ôl i weld e. Falle bod hwn, y bregeth wedi cael ei bregethu sawl wythnos yn ôl, ebyn amser fydd yna rai yn gwrando ar hwn, ac efallai bod nhw'n eistedd yn ei cartrefi ar ei cyfrifiadur ac yn gwrando ar y bregeth, ac efallai bod chi'n teimlo, ond nid yw yn bosib bod yna rai yn gwrando ac i bod nhw'n teimlo fel petai nhw wedi bod trwy'r anialwch a bod nhw ar fin marw, dyn nhw'n gwybod pa le i droi. Mae'r haul yn tywyn i lawr, maen nhw'n sychedig, maen nhw wedi trio popeth arall a dwi ddim yn bodloni nhw ac maen nhw beth yw pwrpas bywyd. Does dim pwrpas i fywyd a maen nhw'n sychedu am yr hyn sydd gan rai pobl ac maen nhw'n gwrando ac maen nhw'n clywed bod Iesu Grist yn un sydd yn gallu bod yn un sydd yn bodloni nhw. Gwyn ei byd yr rhai sydd ar newid a'n sychen am be? Am gyfiawnder. Falle bod yna rai wedi gweld i pechod nhw a wedi gweld bod Duw yn mynd i farnu ac nawr maen nhw wedi clywed am Grist a'i gyfiawnder ac maen nhw'n sychedu am hwnna. A maen nhw'n gwybod mae hwnna'n iawn achos dyma beth dwi wedi bod yn dyheu amdano fy holl fywyd. Dwi wedi bod eisiau'r cyfiawnder yma ac mae gen i syched amdano a dwi ddim yn cael fy modloni nes fy mod yn yfed o'r cyfiawnder yma. Efallai bod yna rai yma sydd wedi clywed yr efengyl sawl tro ac chi wedi clywed am y dyfroedd bywiol sawl tro ond chi ddim wedi flasu fe. Ydych chi'n dechrau sychedu amdano fe? Falle bod chi'n gweld pobl eraill yn yfed o'r dwfr yma, ond i chi ddim wedi ac i chi'n sychedu, chi'n dyheu amdano fe. Chi'n gweld pobl eraill yn dod i'r ffynon ac chi'n gweld nhw'n cael eu bodloni a chi'n gweld eu bywydau'n cael eu trawsnewid a'r nerth sy'n cael ei rhoi dyn nhw, ond ydych chi ddim wedi bod eto ac i chi'n dyheu ac mae yna syched arnoch chi fel yn yr anialwch, yn waith yr anialwch, achos rhywbeth corfforol yw hwn, ond mae rhywbeth ysbrydol yn llawer fwy dwys. Mae'r syched, mae'r un sydd yn ei brofi sy'n ceisio Crist yn lot fwy dwys. Mae e'n cymryd popeth drosodd. Chi'n gallu meddwl am ddim byd arall, mae syched arnoch chi.
Chi wedi clywed yn Ioan 4:14, ond pwy bynnag a yfo o'r dwfr a roddwy fydd o, ni sycheda yn dragywydd. Eithir y dwfr a roddwy fydd o, a fydd ynddo yn ffynon o ddwfr yn tarddu I fywyd tragwyddol. Chi wedi clywed am y dŵr yma, y dŵr bywiol yma, sydd fyddwch chi byth yn sychedu eto. Mi fyddwch chi yn cael y dŵr yma ac fyddwch chi'n cael eich bodloni am dragwyddoldeb. A chi wedi gweld pobl, chi wedi clywed yn Eseia 55 ar 2 adnod gyntaf, o deiwch i'r dyfroedd, bob un am ei syched arno. Ie, yr hwn nid oes arian ganddo. Deiwch, prynwch, bwytewch. Ie, deiwch, prynwch win a llaeth heb arian. Ac heb werth, sy'n rhaid chi dalu ceiniog amdano. Paham y gweriwch arian am yr hyn nid ydyw fara. A'ch llafur am yr hyn nid yw yn digoni. Gan wrando gwrandewch arna fi a bwytewch yr hyn sydd dda ac ymhyfryded eich enaid mewn braster. Dewch at y dyfroedd. Dewch at Iesu Grist, o na fyddwch yn dod at y dyfroedd bywiol yma, at Iesu Grist. Mae ganddo popeth sydd ei hangen arnoch chi, popeth yr ydych yn ei ddymuno, os ydych wedi profi argyhoeddiad o bechod, o gynyniad I waith yr ysbryd glân yn agor eich llygaid I weld eich angen am waredwr. Un peth y dymunwch yw blas o'r dŵr bywiol hwn, sef Crist. Un peth sydd ei angen arnoch chi yw cyfiawnder Crist. Yr unig peth gall eich iachau, eich bywhau, ymdrechion gwella eich hunan, un peth gall fodloni, a derbyn cyfiawnder Crist yw hynny. Ac mae yn ei gynnig yn rhad I chi. Ond efallai gyda'r darlun yma, rhaid I chi blygu i'w nôl. Mae rhaid I chi ymestyn eich llaw allan ac yfed ohono. A chi'n gwybod beth, mae'r ysbryd glân yn eich galluogi I wneud hynna hefyd. O na fyddwch chi'n dod ac yn troi cefn ar eich holl falchder a holl dadleuon bod chi mor dda, bod chi mor grefyddol. Dwi'n nad mae'n iachub neb. Dwi'n nad mae'n bodloni neb. O na ddewch chi at Grist a phwyso arno ef yn unig. Pam? Chos mae'n dweud, a gŵr fydd megis afonydd dyfroedd mewn sychder. Dyna beth mae fel, a fe fydd pob Cristion yn tystio hyn. Mi roedd eich bywyd chi fel petai yn dod I ben, chos I chi mor sychedig am gyfiawnder, ac yna fe glywoch chi am Grist, ac fe ddeithoch chi at y dyfroedd bywiol ac yfed ohoni. Ac fe gymeroch chi'r holl fendithion sydd yn Grist. Wel, I orffen ac I gloi yn fyr, Crist y cysgod. Mae'r adnod yn dweud hyn, a gŵr fydd megis, cysgod craig fawr mewn tir sychedig. Ffordd arall eto o ddweud yr un peth. Efallai bod y disgrifiad yma'n berthnasol I rywun. Efallai bod yna rhyw ymdeimlad o flinder llethol. Dyma y math o beth dwi'n teimlo, mae'r adnod rhan yma o'r adnod yn ei ddisgrifio. Y tro yma fel teithiwr trwy'r anialwch. Ac nawr, ni ddim yn sôn o reidrwydd nawr, y darlun yw'r syched. Nawr, I ni'n cael yr ymdeimlad yma o'r pelydrau crasboeth yr haul yn tywynnu ar y croen. Ac beth sy'n digwydd pan mae hynny'n digwydd? Wel, mae fel petai'n tynnu bob wnt o egni allan o'r corff. A pan I chi allan yn ganol yr haul, yn ganol y tir, a mae'r haul yn tywynnu lawr, a does dim lle I ffoi. Mae'r llyged yn brifo, a mae'r golau uni'r haul yn llachar. Mae'r croen yn llosgi, a chi ddim yn gallu cyffwrdd y croen hyd yn oed, a chi'n dyheu am eiliad I ffwrdd o gyffyrddiad yr haul. Chi rioed I bod I ni wedi cael y profiad, a mae'n hyfryd I fod lawr yn nef Ffrainc, ond mae'n gallu bod yn boeth yna. Yr elfen dwi'n hoffi yw'r awyr las bob dydd, a mae ambell waith am 12 o'r gloch, boes bach, mae'r haul yn boeth. Mae reit uwch eich pen chi. A mae'n agosau 38, 39 grad, 40 grad, ac mae'r chwys yn dod I lawr, ond mae'r haul ar y croen. Ac felly, yn aml iawn mi fydden ni, ac yr rhai o'r teulu falle yn ymuno I mewn, ac I ni'n cerdded draw at ochr y siopau lle mae'r mymryn bach o gysgod. Achos dyna ble ni'n, jyst mae'r croen yn dechrau brifo. Ni'n rhoi eli haul ymlaen, pentarif ymlaen, ond ar ôl 20 munud mae'n dal I fynd trwy. Chi'n teimlo'r croen yn llosgi. Mae'r haul yn danbed ac mae'n brifo. Ond dychmygwch chi petai chi allan eto yn yr anialwch, yr haul yn tywynnu, a mae wedi bod wrthi trwy'r dydd, ac yna canol dydd, mae reit uwch eich pen chi, ac mae'n dod I lawr, ac mae'n brifo. A beth sy'n digwydd chi mor wan? A chi'n dyheu, dwi'n mynd am eiliad.
A chi, falle'n rhoi yr llaw fyna, dwi wedi gwneud hynny o'r blaen, dwi wedi rhoi fy llaw i'ch ben fy llaw, achos o dim lle i guddio o'r hael, ac mae'r llaw yma'n dechrau brifo, mae hwn yn cael eiliad o ysbaid, ac mae'n rhoi rhyw ryddhad i'r llaw yma, ac yna dwi'n rhoi llaw yma dros y llaw yma, mwyn i hwn cael eiliad o ysbaid, ond mae hwnna'n llosgi fwy nawr, ond does dim lle i guddio, ac mae'r hael o gwmpas ni gyd, ac mae'n pentyrru lawr ar y croen. Chwa be, mae hwnna'n ddisgrifiad o rai. Falle bod y byd a'i holl broblemau, treialon bywyd, ofnau bywyd, ansicrwydd bywyd, y cyfan yn pwyso, mor drwm ar eich enaid. Mae fel bod allan yn yr anialwch a'r hael yn tywyni a does dim lle i ffoi. Chi'n gwybod ble i fynd, ddim le i droi. Y mae pwysau'r byd gymaint. Mae'r rhai falle'n teimlo'r temptasiynau Satan yn pwyso ac yn peri gofid, yn gwybod na ddylsech chi wneud rhywbeth, ond i chi'n teimlo y temptasiwn mor gryf, mor ddeniadol, ond mae'n deimlad ofnadwy, i chi'n gwybod dwi ddim fod i wneud, ond dwi eisiau wneud e, ac mae'n bwyso lawr, ac mae'n eich chi deimlo'n euog, ond i chi dal i wneud e, achos chi eisiau'r byd. Ond i chi ddim yn cael pleser yn y byd pam, chi'n gwybod bod yn anghywir. Ac dyna i chi sefyllfa ofnadw, chi eisiau'r byd, chi eisiau chwared o'r byd, ond i chi ddim wir yn mwynhau achos chi'n gwybod bod yn anghywir, a mae fel y hael yn tywyn i lawr arnoch chi, a chi'n gwybod ble i ffoi. Does dim byd i chi'n neud sy'n helpu chi'n i chi'n cael pleser yn y byd am eiliad, ac yna mae'r eogrwydd yn dod drostoch chi. Ble chi'n mynd i ffoi? Chi ddim yn gallu ffoi. Pam ydych chi'n gallu ffoi yr hael? Does dim cysgod o'r hael. A mae'n tynnu egni allan ohonoch chi. Fe alle fod yr ymwybyddiaeth o ddigofaint tanbaid Duw. Chi'n gwybod bod na ddydd yn dod y byddwch chi'n atebol. Ac chi'n dod yn fwy ymwybodol o farn Duw ac atebolrwydd eich enaid chi. A chi ddim yn gallu ffoi o'r ymwybyddiaeth yma. Ac chi'n deffro yn y bore yn gwybod bod na farn yn dod. Chi'n byw eich dydd yn gwybod bod yna farn yn dod. Chi'n mynd i gysgu yn y nos, chi'n gwybod bod yna farn yn dod. A does dim ffoi. Chi ddim yn gallu, falle yn gallu anghofio am eiliad, a mae'n dod yn ôl, a mae'n dod yn ôl, a mae'n brifo. Falle dyma beth yw'r hael tanbaid yma. Efallai mae yna rai wedi ceisio redeg i ffwrdd o ddylanwad yr Efengil a barn Duw. Ond mae e dal yn tywynnu lawr yn grasboeth arnoch chi. Ni'n nabod llawer yn dydyn dros y blynyddoedd oedd yn dod i'r oedfaon. Blynyddoedd, 20 mlynedd yn ôl, 30, 40 mlynedd yn ôl. Ac o'n nhw'n rhan o'r pobl ifanc, o'n nhw'n rhan o'r capel, ac yn rhan o bopeth ac yna fydd a temptasiynau'r byd, ac maen nhw wedi mynd yn bell, ac maen nhw wedi bod yn bell i ffwrdd. Dwi'n nabod un nawr, dwi'n meddwl amdano siŵr o fod, yn ei 70 siŵr o fod erbyn hyn, sydd wedi hen wrth gilio, falle 20 o flynyddoedd bron iawn o wrth giliad, os dath erioed, ond sa'n credu dath siŵr o fod, falle erbyn hyn, ni'n gweld oedd e ddim wedi dod, a wedi mynd nôl i'r byd, ac mae'r ymwybyddiaeth mae o farn yn dod, falle bod bob dydd y bywyd y person hwnnw. Bod e fel yr hael yn tywynnu lawr a mae'n rhedeg i ffwrdd, ond ddim yn gallu rhedeg i ffwrdd. Un peth sydd ar eich meddwl chi pan eich chi'n yr hael yw cysgod. Petai na goeden, neu fel yn y darlun yma, un darn o'r graig. Dim ond un darn o'r graig, yn pwyso allan. Achos os yw'n graig fel hon, dwi'n mynd i fod lot o werth i neb allan, achos byddwch chi'n gallu cydio unrhyw le bydd yr hael. Ond petai un darn yn dod allan, fedrai guddio di dan o fe. Rhywle fedrai eistedd i guddio o belydra'r hael, ond ydw yn ddarlun o Grist. Ef yw craig yr oesoedd, ni'n gwybod hynny. Iesu Grist yw y graig. Ef yw yr un sydd yn ein amddiffyn o farn tanllid yw. Ef sydd wedi gwneud popeth ar ein cyfer ni. Ond nid yw Iesu Grist wedi ennill yr hawl i fod yn graig, yn guddfan, yn loches, yn gysgod o'r hael, o farn Duw, o'r goleuni'n hynny sydd yn dangos i fyny eich pechod chi, mae'r hael yn dangos eich pechod chi. Falle dyna beth yw'r poen i chi mynd trwy ddo. O'r diwedd i chi wedi gweld goleuni Duw, ac i chi wedi gweld eich pechod chi, ac mae e'n boen ar eich croen, mae'n boen ar eich enaid chi, ac i chi chwilio o gael le i guddio. Ond dyma be mae'r adnod yma'n dweud, dyna yw Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn cynnig fod yn gysgod i chi o farn Duw. O eogrwydd pechod, o bwysau'r byd, o temptasiynau Satan. Rhedwch at y graig, does dim ateb arall i'w gael. Mae pobl yn gallu bod mor ffôl yn chwilio am gysgod mewn pob math o lefydd.
ond nid y lle gorau. Yr unig le gellir cael gwir cysgod yw Iesu Grist. Chywod, o'n i bydde fe'n beth hirt beth chi'n gweld rhywun yn yr anialwch yn rhoi ymbarel lle gellir gweld trwyddo fe. Bydde fe'n unrhyw gysgod i chi. Chi wedi bod mewn car ger ffenest, dyw'r ffenest ddim yn gysgod i chi. Mae fel hynny, dyna pa mor dwp mae rai pobl. Maen nhw'n cuddio o'r haul o dan rhywbeth sydd ddim yn gyddfan. A dyna be mae rai pobl yn ceisio wneud. Maen nhw'n cuddio i redeg i ffwrdd o farn Duw. A maen nhw'n meddwl, odi hwn yn mynd i guddio? Odi fe'n gweithredoedd da yn mynd i guddio? Odi fe enw da yn mynd i guddio fi o farn Duw? A dyn nhw ddim yn cael heddwch. A mae'r boen yn cynyddu. Mae'n mynd yn waith bob dydd. A mae'r pwysau yn mynd yn fwy. A rheswm dan o fe yw mynd yn mynd i'r lle anghywir. Dim ond un craig sydd yna, sydd yn ddigon da i'ch cuddio chi o farn Duw. A Iesu Grist yw hwnnw. Mae Iesu Grist yn holl beth. Dyma be mae'r adnod. A gŵr fydd megis yn ymgyddfa rhag y gwynt, ac yn lloches rhag y dymystl, megis afonydd dyfroedd mewn sychdir, megis cysgod craig fawr mewn tir sychedig. Pa bynnag gyflwr i chi, pa bynnag ffordd y mae Duw yn argyhoeddi chi o'ch pechod, be bynnag yw'r pryderon a'r poenau sydd gyda chi, mae'r adnod yma siwr o fod yn cyffwrdd pawb, sy'n ots beth yw e. Mae Iesu Grist yn bodloni bob ran o'r enaid, pob angen, pob dyheuad, popeth. Nid yn unig ef yn loches ac yn gysgod ac yn afonydd dyfroedd. Tra chi'n dod at Grist y tro cyntaf, dewch ato fe i guddio'n Iesu Grist am y tro cyntaf. Fe fydd yn parhau gweddill eich bywyd chi, mynd wir. Ond peidiwch chi a poeni am hynny nawr. Mae yna ddewyd fydd yn parhau gyda chi trwy weddill eich taith tuag at y nefoedd. Ond yr un pwysica yw nawr bod eich pechodau wedi ei maddau. Dyna pam dath Grist. Dyna pam nath e fyw bywyd perffaith. Dyna pam gymerodd e'r gosb ar y groes. Mae'r groes yn loches i chi. Felly dewch yno am y tro cyntaf. Ac yna, pan dowch chi at y pwynt hynny, pan dowch chi at y groes am y tro cyntaf hynny, fe fydd y bore nesaf byddwch chi'n deffro, byddwch chi'n sylweddoli'n sydd, mae dal yn loches i fi bore nesaf. Ac yna fydd wythnos yn mynd heibio, fyddwch chi'n sylweddoli, mae dal yn loches i fi. Ie, mae barn Duw wedi ddelio, mae wedi cuddio barn Duw ohona i, ond mae yn loches i mi'n trealon bywyd. Mae wedi addo bod gyda fi o bryderon bywyd, yr holl anawstered dwi'n dod ar ei traws. Mae wedi addo i fod yn le fedrai guddio dan i adenydd, mae yna sawl darnyn o beth mae Iesu Grist yn ei wneud. Ond yr un pwysica un yw hyn, bod chi wedi dod ato fe yn y lle cyntaf. Felly gai ofyn i chi, yn holl treialon a pryderon ac ofnau bywyd yn eich holl bechodau sydd ganddo chi, a fedrwch chi sefyll o flaen Duw yn iddo farn. A byddwch chi'n gallu dweud wrtho fe, wel dyma pethau dwi wedi wneud. Neu a fyddwch chi'n dweud, des i at Iesu Grist ac fe guddies i wrth droed y groes. Dyna ble des i. Fe nes i guddio. Dwi'n wedi wneud ym byd arall, dim ond cuddio sy'n rhaid chi'n wneud. Fydd y byd yn eich galw chi'n wan. Mae geith y byd galw ni beth bynnag fyna nhw. Ond yr unig beth sydd angen i chi wneud i dod i guddio. I guddio o'r storm ac i guddio o'r farn. Ac fe fydd Iesu Grist yn eich amgylchynu chi. Ac fydd yn eich amddiffyn chi. Ac fe fydd yn eich cadw chi i dragwyddoldeb. Fydd yn eich bywhau chi. Fe fydd yn rhoi popeth sydd i hangen i chi. Fe fydd yn rhoi'r dyfroedd bywiol yma i chi. Ond mae rhaid i chi ddod ato fe. A gŵr fydd megis yn ymgyddfa rhag y gwynt ac yn lloches rhag y dymysl. Megis afonydd dyfroedd mewn sychdir. Megis cysgod craig fawr mewn tir sychedig. Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am dy fab, am yr arglwydd Iesu Grist, a'i fod yn loches, ei fod yn ddwfr bywiol i ni, ac ei fod yn gysgod o'r hael tanbaid hefyd. I ni yn diolch fod Crist ar y groes yn loches i bob pechadur. O Dduw, o na fyddi di yn arwain rhai at y groes hyd yn oed heddiw. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 211. 211. Arglwydd Iesu arwain fenaid at y graig sydd uwch na mi, craig safadwy mewn tymhesloedd, craig a ddeil yng ngrym y llu. 211 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.